King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Kayadwanan ding makatuki kambe ding karelang pamilya. Ryan Felipe, Eduardo and Len Gonzalez, Rudy and Marina Santos, Carding and Esther Pasia, Edward and Judy Lopez, Danilo and Cristina Matias, Jose and Domingo Anotoda, Domingo and Lydia Tayag, Arnold Kayanan, Jimmy Torres, Norma David, Lydia Kayanan, Fred and Neng Castro, Barangay Santa Ursula, Marina Santos, Mila Santos, Agnes Serrano, Banji and Alfred Telo, Peter and Filomena Kayanan, Jacqueline Bautista, Anthony Kayanan, Buddy and Loretta Samonte, Reggie Calma, Rosie Yumul, Eddie and Concha Malig, Jelenen and Rita Malig, Kenneth and Marie Joy Sandigan, Casey Malig, Randall and Princess Williams, Alma Gasa, Stephanie Marie Ebuen, Mia Gacela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Red and Janice David, Boydes and Baby David, Elmer and Sherry Ocampo, Laksamana family, Minerva Bautista, Al and Lisel Vitug, Edgar and Reina Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Titus and Ana Marie Parbo, Norma Parbo, Humphrey Heroso, Orlando Culala, Paul Wadman, Boyet and Roderick, Rexen David, Joy and J.R. Gatos, Ching and Divina Clemente, Willie and Baby Layug, Anthony and Marilu Rason, Edwin and Maricar Aguilar, Ruth and Leo, Estela Marie Ocampo, Jennifer Kalilung, Eufresina Aquino, Beng Mendoza, Roy, Boy Aquino, Niño Michelle and Eliam Esguerra, Sikat and Almario family, Ireland Claire Sebastian, Franz Aldrin Sebastian, Niña Arian Sebastian, Dewey and Remedios Venus, Derek and Lisa Pineda, Christina David, Risa Aguila, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Dr. Joseph and Mary Hazel Valentino, Joseph and Emilu Di Giacomo, Mike and Melody Yang, Rico, Jeff and Tricia Ann David, Herminio Victor Mendoza Jr., Mark Jim Angeles, Robin Cortez, Risa Ocampo, Brian Datu, Erickson Ramos, Honorio Bituin, Margie Pinpin, Kenneth Bituin, Tovi Turla, Jerby Limpin, Nelson Jude Turla, June and Abreta Manlutak, Alfredo Jr., John Alfred Kayanan, Jeff Pabadon, Romeo and Tess Lasco, Seng Ocampo, Ronilo and Jenny Bisda, Concepcion, Charmaine and Carissa Bisda, Conrado and Virginia Bisda, Cecilia Bisda, Minerva Bisda, Abling Banal, Jed and Melody Calzado, Boy and Janet Kayanan, Noel and Marivic Gasa, Jem Maninang, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalak, Roque Gomez family, Narding and Teresing Bautista, Peter and Nena Kayanan, Tobel and Lisel Kayanan, Tony and Annette Kayanan, JC and Faye Kayanan, Jenny and Denden Obedicto, Eduardo and Jacqueline Bautista, Roque Gomez family, Ashley Chia, Lay Ocampo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Reina Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Pablo and Reynalda Giao, Bless Apimuar, Kenneth and Annie Tumbokan, Jonel and Cherry Dakutanan, Jimmy Dizon, Felix and Ellie Dizon, Judy Simeon, Hidenobo and Feli Himasiu, Yoli Churokobo, Joanne Fusuku, Patricia Icoma, Apung Tina Yuson, Alvin and Marichu Junio, Ryan Junio, Rodico and Julie De Dios, Ederlina Malyari, Ocampo family, Marvin Pamintuan, Purisima Dungo, Christian Gosum, Cristel and Alexa Sam, Paul Jeremy Lopez, Rosario Mercado, Charmaine Nicole Castro, Chevy Castro, Juani Carl Giao, El Shaddai Santa Ursula Prayer Group, Manuel Epifania, Doc Mike, Lisa, Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tumondong, Juanito, Jaime, John John, Jolly and Javier David, Victor and Bensi David, Santiago Tantenco, Eric Dutz, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Santiago family, Pangan family, Paharin family, Adolfo Garcia, Edcon Layug, Lian Karen David, John Paul Santiago, Sherwin and Donna David. Para king malagwang kapaldanan da di Leonor Anisiete, Marlene Ocampo, Darren Marios, Frida Clarin, Mateo Caus Pamintuan, Epipania Liangco, Melchor, John John and Reynaldo David, Tess Roque, Apung Justa Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Priscilla Aguilar, Kate Villa, Heidi Robinson, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Princess Serrano, Orit Obstain, Leonelo Wenceslay, Giordana Mesetti, Luz Culala, Remio Salonga, Lucia Kayanan, Victoria Calma, Alejandro Flores, Bong Minabes, Charlene May Punsalan, Josephine Espiritu, Marlene Ocampo, Juanita Mañalac, Almira Beron Navarro, Florentino Suva, Dominga Barbo, Edgar Garcia, Ernesto Mendoza, Manny Gasa, Teniang Aquino, Marcel Cuenco, Nancy Purigay, Carmina Payawal, Lita Manarang, Juliet Mercado, Zenaida Magpayo, Wenceslao Cañonero, Helen Romero, Frances Santiago, Florencio Lozano, Lota Salenga, Linda and Pedro David, Ben and Victor Lagman, Jerry Hinco, Estrelita Soriano, Danilo Dizon, Sheila May Cuenco, Rhoda Nulud, Teresita Mendoza, Danilo Dionisio, Connie Esguerra, Anita Taruk, Romy Datu, Carmen De Dios, Aisa Dagdag, Melinda Sambili, Ricky Lusung, Mateo Gatus Pamintuan, Felicitas Nulud. Para king kapayapan ding kaladua da ri Reynaldo, Juana, Felicidad, Ramon, Leonardo, Virginia, Asuncion, Teresita, Felipe, Maria, Julian, Teresita, Alfredo, Felicissimo, Roberta, Reynaldo, Sky Cali, Maura, Martina, Zenaida, Dominador, Irene, Osti, Juliana, Boy, Michael, Oscar, Gelang, Cap Chris David, Carmelino, Kayanan, Euloyo, Gorgonia, Laura, Cecilia, Zenaida, Felino, Pasencia, Monico, Peter, Remedios, Gina, Noemi, Teodora, Jose, Angela, Pablo, Maria, Felix, Victoria, Policarpio, Luz Biminda, Danilo, Donardo, Domingo, Alejandra, Delia, Rita, Alma, Teofila, Leonardo, Maria, Jimmy, Fernando, Virginia, Irene, Cecilio, Juliana, Rodolfo, Faustino, Rubio, Patria, Ber, Nelson, Carolina, Fermina, Pablo, Benicio, Feliciano, Adriana, Andu, Antonio, Estrelita, Joel, Marilyn, Eusebio, Generosa, Florence, Manuel, Cecil, Miguel, Lolita, Maria, Castor, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pilar, Pablo, Herminihilda, Victoria, Felipe, Marivic, Rosario, Maria Jessica, Conrad, Simona, Henedina, Apolonia, Herreros, Consolacion, Julius Cesar, Angel Aubrey, Camilla, Alvinia, Cesar, Dolores, Romer, Marcial, Felisa, Melania, Susana, Chini May, Lourdes, Glenn, Jelly, Leo, Alice, Jerry, Teresita, Alfredo Senior, Benita, Pacifico, Rodrigo, Florentino, Antonio, Felicidad, Melanio, Doctor Bienvenido, Giao, Among, Jose, Patricia, Paulino, Cecilia, Pedro, Patricio, Valentina, Medalia, Hamilcar, Amparo, Angel, Rene, Loreta, Julia, Julio, Jose, Junie, Abel Senior and Junior, Rosita, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Angelo, Alexander, Arnold, Marilyn, Juliana, Miguel, Maria, Mariano, Escolastica, Monseñor Damaso Hinco, Jesus, Emerenciana, Ernesto, Laurentino, Arcelia, Lamberto, Fidela, Higino, Yolanda, Violeta, Andres, Benjamin, Oscar, Gerardo, Impang, Teodoro, Jose, Manuel, Maria, Fortunato, Herminihilda, Generosa, Fredesvinda, Belen, Roberto, Flora, Constancia, Quintin, Belenciana, Froilan, Quintin Junior, Roberto, Antonieta, Jesse, Reynaldo, Bernardita, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Frances, Angel, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Lauriana, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Rolando, Angela, Rafi, Antonio Teng, Julie Cuenco, Ofelia Quizon, Margie, Emiterio Junior and Senior, Jesus, Juan, Hiloyo Senior, Imelda, Juanita, Leonicia, Demetria, Antonio, Maring, June, Mark Anthony, Miguel, Pasencia, Irene, John King, Corazon, Jerry, Cora, Humbilina, Nuring, Fido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Zoilo, Catalina, Gregorio, Magdalena, Marivic, Mylene, Berta, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Rodolfo, Ambrosia, Rufo, Erasmo, Catherine, Bonifacio, Isabel, Rolando, Gabriel, Teresa, Josefina, Brigida, Elodia, Teresa, Josefina, Brigida, Maria, Abelardo Senior, Francisca, Reynaldo, Emily, at ding anggang maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginung Dios manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ganakan la minsan pa ring kasalanan tamu, pamagkulang tamu king Dios, karing kaparatang tau, anya aduan ing pakalulu ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat mitipun anting metung a familia, at maging karapat-dapat kaniting banal a misa. Ginu, agaganaka mi la ring sablang taung pigkatiwala mu kekami. Patawaran mu kami ning magkulang kekarela. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, agaganaka mi la ring familia mi. Patawaran mu kami ning abusuan mi la. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, agaganaka mi la ding dakal a kakaluguran mi a maniwala kekami. Patawaran mu kami ning kakalinuan mi la. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, mitmung sikanan mung antabayanan ding sablang penandit ning bie mi. Panimunan mu ke sana king pamaglakbe mi king bie. Pakibatan ding kekaming panalangin at ikabus king sablang kaligaligan. King lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang Pablo karing tau Efeso. Uli nang Kristo, meging balen na kami ning Dios a darapat kaniting sablang bage, agpang king keyang parasan, inyang pinili na kami, keta pang minunang panaun. Inya ikaming minunang mika ating kapanayan kang Kristo, kekeng purian ing ligaya na ning Dios. At ikayu man, indang dimdam yu ing balita na ning katutuan, ing mayap a balita a minye kaligtasan kekayu, maniwala kayu kang Kristo. Uli na niti, mibie-bie kayu, ing tatak ning Espiritu, antimong pinili na ning Dios, ing Espiritu, ya ing katunayan da ring pangaku ning Dios kekatamu, angga king kamtan tamung ganap ing kaligtasan. Sukat tamung purian ing ligaya na ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu, maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu ban maging sariling keya. Ulitan taya pu. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu bang maging sariling keya. Ikong sablang matulid a pamibie-bie, king Ginu tumula kayu. Ikayung makipusung dalise, kapurian sukat yung ibie. Kambe na ning lira, Ginu kekayu yang purian, kambe ning gitara, panigtigan ye. Pakibat pu. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu ban maging sariling keya. Uling ing amanu ning Ginu mitmung katapatan, at apanaligan sabla nang depatan. Kaluguran na ing hustisya at ing katapatan. Yatu keya yang kakatmuan king keyang pakamal. Pakibat pu. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu ban maging sariling keya. Maligaya ya ing bansa nung ing Dios ya ing Ginu na. Maligaya ya ing balen a pinili na. Ibat banua ing Ginu makalawe ya, sablang taung keyang lelangan lalawan na. Pakibat pu. Maligaya ya ing pinili ning Ginu ban maging sariling keya. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Nganang Jesus karing tau, neng akakit yung makapal ing lulam king albugan, agad yung sasabian king muran, at makanyan pin ing mapalyari. At nung tsitsup ing hangin ning mauli, sasabian yu king datang ing lisangan, at makanyan pin ing mapalyari. Hipokrita, balu yung dinan kabaldugan ing tanda ning banua at yatu. Bakit e yu balung dinan kabaldugan ing kasalukuyan a panahun? Bakit e yu atulan dili yu ing matulid a sukat yung daptan? Nung dalum da kayu king husgadu, makipanareglu kayu kagad king mindalum kekayu kabang atin pang panahun. Magkat itaglus na ing dalum, ibie na ka king hues, at ibie na ka ning hues karing pulis, at ding pulis isukul da ka. Sasabian ku keka, e ka milwal karin, kabang e ka makabayad angga king katataulian a sentimo. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Atatandanan ku kanita, deng ortelanu, balu da nung kapilan muran, nung kapilan maldo. Balu da nanung bulan la tanam, at balu da kapilan la mamupul. Anggang i tatang ku kanita, daramdaman keng sasabian na, megumpisa na ing siyam a aldo, lungub na ing kauran kanyan. Pero bandang tauli, aliwa ne sasabian i tatang ku. Ngana, balamu magulya ne ing panahun. Ngeni e mu na balu, biglang muran, biglang maldo. Saguli, adidinan tang kabaldugan ing makanyan. Ngeni pu, mayana. Lawen mi ya mu keng Weather Bureau, i-Google mi ya mu, balu mu nung maldo bukas, balu mu nung nukarin muran, balu mu nung kailangan kang magdala payung. Balu ta ngan, saguli mu, saguli mu. Pero king metung at metung, pakakalale kayu, ngana ning Dios. Potang akit meng malulam lupa ing kapatad mu, E megadisipanan, katsura na nini. E na ne naman hustu pangagising, ot makanyan ya ugali, ali, ali. E makanyan kayan basan ing panahun na ning metung a tau. Anggang ing Dios, Dios ne, sakup na na katangan, agyu na na ngan, balu na ngan e gana-gana. E ya bilis-bilis king pamaghusga king metung at metung. Kutnan ne pa, pakisabian ne pa, baluan na pa nanung talagang milyari. Halimbawa pu, e ku pu balu nung ikit yu ne ining kakalat de keng video, ining sumbungan ng bayan kang Tulfo. Simbung de ing metung kapatad ning pari, mikautang yang 11 million. Palmuran neng agad Tulfo. Alang marine, nganang Tulfo, makapal, e na ka melunus keng kapatad mung pari, obat mikautang ka makanyan. Ay, nung e ka pakakalale, talagang kayan da ka na, da ba? Deng aliwang paring menakit, sabian da kanaku, e ne man siguru makanyan, cellphone lang inutang la, e ne man siguru mabut 11 million, ngara. Ya pung dong pu, nyang kasabi mi ya, nang lawe mu kanini, Among, ngami. Sabi na, balu ne pu itang pari na kapatad na nining menutang. Sabi ku kaya, ngana, pakibaluan na pa ing e gana-gana. E da nya kabud tatakpan utang, pota atin pang mas malalam a problema, ya pang loan da ita. Obat mikayutang yang maragul makanyan, kagalang atin yang kabet. Kagalang mag-drugs ya. Kagalang mipasubu ya mu. Pakibaluan yu pa nanu talagang kuwentu. Aku keng pari, e ne agad tatakpan ing utang, pakisabian ne pa ining kapatad na. Nanu talagang kuwentu bayu me husgan ampon desisyunan. Ing Dios, e na ugaling loan na katamu, kaybat, makanyan ka, o sige, keng kang impyernu. Ali pu. Neng kai nga pung Ginu, manaya yang makabang panahun, anggang akakit na neng marok, manaya ya na magbayu ya, manaliwa ya ing tau ngeni. Baluan na pa ning Ginu, obat mipakanyan ya, nanung kuwentu, nanung aliwang rason, nanung dahilan, nanung kai. So, pota pung tutuking manakit kayung taung malalam a lupa, e ko agad magismid at isipanan ye, katsura na ning tau ngeni. Ali, ali pu, ali pu. Tuknang ko pa, pakibaluan yu pa. Pota miyuranan ya pin. Pota mituran yang kidlat. Pota nyang malati ya, mibagsakan yang langka keng lupa na, anya parati yang makasimangut. Ne? Or pota daralan yang problema. Or pota atin yang e kasabi karing familia na, ta makanyan. Bana-banayad kanu, potang mimisip kayu karing kapara yung tau. Uling e yu balu nanung kasakitan daranasan na ning taung ayni. Amen? Amen. Halimbawa pu, nikit yu ku nandin, inuli ke ing bayu kung saken. Bayung saken. E? E-bike ya mu pu. E ku mekasaling saken. E-bike ya. Well, pwede yu bunglon, ba, tinud yatang weting i among, sinali yang bayung saken, ba, atin yatang maganakang sugar mommy i among, dininan neng bayung saken. Ali pu, ali pu, ali pu. Lawen yu pa mu ing talagang dahilan at kuwentu ning e-gana-gana. Mumunan dili, ing penyali ku ketang e-bike, e-bike ya mu pu. Uling seli da ne itang dati kung saken. Itang prumeru ku pung saken na sibli nang koya ku, masalese ya pa. Pepa-advertise ke kening kakaluguran, atin naman agad sinali. O ita, mekasali kung e-bike. O ba't sinali kung e-bike? Maluhu ko, matamad ko? Ali pu. Ing talagang dahilan, balu yu pu balang Huwebes maglanya ku. Balang Huwebes. Halus at ngeni, halus balang Huwebes. Neng kai atlu, apat la ring palanya. Neng kai ating simpling aldo, ausan da ku, palanya dong bigla. E ku balu, oto, agad kong mamamate keni Betis. So, aisip ku pu, neng kai pu maririne ku karing darakit kanaku para maglanya. Isipan da, kailangan pang manintun lang kotseng de-aircon para pandakit da kang among. Kaybat ne pa magkasakit potang lulub ya kareng eskenita keti king Betis. Nya aisip ku pung, te ku kumang e-bike, yang gamitan ku, andat Huwebes maglanya ku. Yang gamitan ku, andat pupunta ku kareng baryu para magmisa. Ban kanita e ku no istorbuan dening CPC, e ku no problemahan dening mandakit kanaku o reno mika problema. Then, saguli, magmaneho ku karela. Kaya pu, e ya, ban kanita, atin lang gamitan di JC ampo i Edmond, potang maglolola. Ali. Ay, advertisement ya mu pu ita. Itang makanyan, itang manakit tang metung a bage, mayan misip e. Mayan, malulam muran. Muran pin. Sisikat ing aldo, maldo kanyan. Mayan ita, mayan. Keng tau, e makanyan kayan. E ko gad mimisip, ngana ning Ginu. Baluan yu pa mu. At potang abalu mu ing kuwentu, anya pala. Kanita taya malagwang aintindian at atanggap ing metung at metung. Amen. Tahimik tala pu ngening idaun king Dios deng sablang intensyon tamu, ding sablang panalangin tamu, ding kayaduanan karing pusu tamu. Yabe tala pu karing panalangin tamu deng dakal a lagyu mebanggit nandin, pati na pu ring intensyon da ring tutuki king kekatamung live streaming. Lalung-lalu na pu reng kapatad tamung mag-birthday, i Rita Laksamana, Adrian Carl Lagman, Rolly Flores, Concha Malig, Josue Romero, Alden Alipio, ampo i Brianna Yvonne Salalila. Pati pu ring intensyon da ring Barangay Santa Ursula na midraun kaniting novena. At buri ke pung ilapit kekayu Ing kapatad kung babai, i Sally Lanuza, na atyu king hospital ngeni. Pati na pu reng sablang masakit tamu. Tahimik talang idaun king Dios. O Dios a Ibpa mi, turuanan mu ke pung mabagal maghusga at misip king metung at metung. Malualas ming pakiramdaman ing kuentu na ning balang metung, ban kanita akua mi lang aintindian at aluguran, kalupa na ning Ginu ming Jesucristo, na Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun atanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan no sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, ning kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting kekeng panalangin at ain a daraun mi king kasalpantayanan at lugud. Iatad na ke sana niting Eukaristia king kekang ligaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iting karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Iya ing kekang amanu, a king kapamilatan na lelangan me ing metung yatu. Iya ing talapangabus a tinubud mu, ban ikabus na kami. Inya sa't kapamilatan na ning Espiritu ning mikatawan yang tau at mibait king Birhen Maria. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan sasabi: Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristu mebie ya, i Kristu mebie ya, at datang ya, at datang, at datang. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding kekaming masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamapatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, at kumayap na ku. Panalangin pu para karing atyu kareng pibale-bale da. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage at pagnasan kung tanggapan da ka. Dapot pauling ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual king pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sa paintulutan ing kapilan man mikawani ku keka. Amen. Mapilan mu pung kapabaluan, atin lang meeting deng Martha's Group keng Domingo, kaybat na ning misang alas 6 ning abak. Atin misa sitio bukas alas 4 ning gatpanapun. At paganaka ku pung pasibayu, makasara ya ing sementeryo magumpisang October 31 hanggang November 10. Anya nung buri yung puntan ding kekayung miangubie, magplanu na ko pu hanggang ngeni man pwede yu nong puntan. Kalub na pu ning October 31 hanggang November 10, saradu ne pung diretsu ing kekatamung sementeryo. Pero tuloy pu ing kekatamung novenang misa para karing miangubie, November 1 hanggang November 10, alas 5:30 ning gatpanapun, keni mu pu pisamban ing novenang mete. Nanu ya? Ating mali? Okay. Kaybat pu, e ku pu balu nung apansin yu, maski simpling aldo, gagamitan ta ne ngeni ing kekatamung bamboo organ, bayu pung misasane. Sana pu akakay ne ning balugbug yu ing santingan na ning bamboo organ. At pasalamatan ta la pu reng gagamit kareni, ngeni i Angelica, ay, Angelita, ampo pu i Jap, neng Domingo, titigtigan ya rin. So, pasalamatan ta la pu. Kaybat, deta mu pu. So, talakad ta pu ngeni para king tauling panalangin. At agkatan da ko pu, bendisyun ya ngeni itang bayung e-bike kaybat na ning misa pu. Pandindan da ko ngan kandila, tegawan ko ngan. Para pu karing sabla tamung intensyon. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santa Ursula, ipanalangin mu kami. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. Santa Ursula, Virgen at Martir, Santa Ursula, esposa ning Ginu. Santa Ursula, ipanalangin mu kami. Santa Ursula, ipanalangin mu kami. Santa Ursula, ipanalangin mu kami. King babai ngan, king tepangan, king Ginu menalakaran, pati bie ra dinaun da, anting pamipatutukayan, king tepangan da kayanan, ikabing tutukit kaya. Santa Ursula, ikong kayabe ra, ipanalangin yu kami. Santa Ursula, Virgen at Martir, Santa Ursula, esposa ning Ginu. Santa Ursula, ipanalangin mu kami. Santa Ursula, ipanalangin mu kami. Santa Ursula, ipanalangin, ipanalangin, ipanalangin. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.